zoo siab tsoom phooj ywg saib thiab mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj mus saib me nyuam qaib dib ib zaug ntxiv na. Tus me nyuam qaib dib ne yog tus me nyuam qaib dib zoo nraug thiab zoo nkauj kawg li. Plaub los zoo nkauj, ko taw liab tseem tsuas na tus me nyuam qaib no. Puab ko taw kuj qhov tib si no xwb thiab. Nyuam qaib no ko tw zoo kawg li na, qaib soob soob xwb, qua soob tsawv no, qaib no. Ntsia no ntshe ntxim tsis tau qua ntseg na tus qaib no. Lub sij hawm tam sim no yog vas thib 20 lub 12 hli ntuj xyoo 2019. Tus qaib no nyob rau ntawm lub zos Nab Xais, Moos Kham, xeev Xeev Khuam na. Sab nram nrad yog tus dej Nab Xais kiag ntag na. Coj nej sawv daws tuaj saib tus me nyuam qaib dib no, kuj qua zoo thiab zoo nraug kawg li thiab. Tus me nyuam qaib no twb yog me nyuam qaib uas cais nws txiv tuaj zoo xwb na. Tiam sis tsis paub tias cov me nyuam no nws puas tuaj li nws txiv. Rov qab qua ib ob suab ntxiv soj. Nyuam qaib no tus tswv yog Lis Yaj nyob rau lub zos Nab Xais na, tus tswv na. Tsis tau no yog puas kam muag ne? Mus kawm ntawv yom. Tus qaib no mas saum nws cov plaub saum lub qab ib saum nqi kiag na, nqi kiag ib theem, kiag ib theem kuj zoo nraug kawg li na. Nyuam ntsuag lau qaib xwb. Hnub no pib khav, ntuj yuav pib qhib tsheb zus ces cov qaib no pib khav ntsuag qees ntawd lawm. Nyuam ntsuag qaib mos los ntaus tis nphooj nphooj li ntawd lawm. Hnub no tis dai vias li no xwb ntag. Nyuam qaib no tw zoo nkauj kawg. Khav kawg li thiab, ntaus tis nphooj nphooj thiab. Laib cuab xwb xwb ntag, tam xyoo tshiab no. No leej twg nyiam los noog tau na. Leej twg nyiam ces noog tau mam li pab noog rau nej sawv daws. Leej twg ho tias sau ntawv rau kuv, kuv tsis tshua khoom teb na. Leej twg xav noog txog tus qaib no los hu xov tooj kiag rau kuv, tus tswv tsis nyob lawm ces tsis laib tus tswv, xov tooj yog hu rau kuv xwb. Kuv tus xov tooj yog 03054789551 na. Hu rau kuv tau na, kuv mam pab noog rau nej sawv daws los yeej tau ib yam. Yog leej twg nyiam tsum ntshaw raug na. Npaj siab na, yuav qaib coj mus cuab xyoo tshiab na cov phooj ywg sawv daws na. Leej twg nyiam kom laib qaib zoo nkauj zoo nraug, qaib tuaj zoo ces nco ntsoov kos like kos share nias subscribe kuv channel ntawm no na. Kuv yuav thaij qaib dib qaib qus rau nej sawv daws tau saib tau pom ke nyob rau lub xyoo tshiab no na. Txhua txhua txoj video kuv yuav qhia npawb xov tooj rau nej sawv daws. Muaj ib txhia tias cas tsis qhia npawb xov tooj no na, ces npawb xov tooj kuv muab qhia rau tom kawg na. Leej twg saib tsis kawg ces tsis pom npawb xov tooj thiab tsis paub hais tias lawv puas muag los tsis muag na. Li ntawd na, nco ntsoov kos like kos share na cov phooj ywg sawv daws na, sib ntsib dua lwm daim video, ua tsaug ntau.